Nuj Yim, nim koj tos Vam Kwv los ntseg no, tsis muaj kuv tus maum khe coj los tseg lawm thiab. No kuv rov qab tuaj mus nrhiav kuv tus maum khe. Ces kuv rov ntsib nws dua, kuv yuav tsum muab nws ntaus kom nws tuag kiag xwb no mas nws tos tos Vam Kwv no na. No puas yog ntawm kuv tus maum khe tsev lawm ne? Tsis yog lawm pob. Kuv tus maum khe tsev twb tsis muaj lub thoob no na. Mus tau no seb. Txawm ua luaj li. Puas yog maum khe tsev lawm ne? Yog lawm xyov, qhov no qhov no ib kuv tub tsoo ntau. No, kuv nyob pem no xwb. Puas yog li no na? Maum khe niam. Heev los pem no, los pem no. Me tub qhov muag lawm, koj rov qab tuaj los? Koj tsis txhob tuaj tuaj ntawm koj na, thiab koj txhob nthe aub, chim aub muab koj nqos. Hais tus no yog aub ntag, tus no ntshe tsov xwb pob. Tab sis mas kav liam maum khe niam, kuv tuaj nrhiav maum khe na, maum khe puas nyob tsev los? Koj tuaj nrhiav kuv tus ntxhais maum khe xwb. Kuv tus me ntxhais nej tuaj sib txeeb tham tas li xwb. Kuv twb muab xa mus txawv teb chaws os. Maum khe, koj mus txawv teb chaws lawm los? Kav liam los mas. Koj nim ncaim kuv mus kawm ntawv txawv teb chaws lawm. Hnub twg koj los kuv yeej tsis yuav koj kiag. Koj txawm mus lawm los kuv yeej tsis ua neeg phem, kuv yuav rov qab mus ua tub ntsuag xim txiaj, ua neeg zoo, ua ib tug tub zoo rau kuv niam Ib os. Mus tsev os maum khe niam. Ua li me tub, koj lub qhov muag lem lem tas zog li, ua ntej koj yuav tuaj txog no los ntshe yuav nyuaj nyuaj rau koj tas zog li thiab os. Es koj mus zaum no ces koj mus koj txhob tuaj lawm na. Ua li los mas niam tais, thaum twg maum khe los kuv mam li rov qab tuaj, mus tsev os. Tam no kuv dab tsi nyob pem hauv ntej. No yog qhov rooj tawm ntag. Me tub, koj mob tsi ntawm wb txaj ntawm koj na? Koj mob tsi hauv txaj no? No yog maum khe txiv lub txaj xwb hos me tub. Ua tsis yog, koj tuaj peb lub tsev twb muaj ib theem koj twb nce kiag los saum no ne, ces koj los hauv peb lub tsev lawm hos. Pais ntawm no kuv mam coj koj pais. Mus ncaj qha koj tod. Yog yog yog, tus me tub no xyov li os, hais tias tsis dig muag no mus kev xuas li xuas xwb yuav cas lauj. Tsam ib pliag mus txog tom tej kev tej tsis paub zam kev tsis muaj nrau thiab yuav cas. Niam tais, koj txhob cem cem kuv, xyov tias no koj pab hmoob tau kuv ua koj tus vauv as. Cem cem kuv, kuv mus kuv tsis tuaj lawm, kuv twb mus kev los kuv mam rov qab tuaj. Ua cas yuav mob kuv sab ko taw luaj no. Lawv, nej twg puas nyob ze no pab kuv, mus tsis tau tsev os. Puas muaj leej twg? Koj puas nyob lawm ko? Puas muaj neeg no ko? Ua daj no ces paub tias yus dig muag thiab. Leej twg quaj quaj ne? Leej twg quaj? tsis muaj, koj tsis muaj qhov muag cas koj tsis dawm kuv thiab koj puas paub tias kuv saib koj tau muab npaum li cas no cas na. Koj niag tos tos ntawm koj, koj qhov muag deb los cas koj tsis mus thaij kuv kev thiab koj tub. Tsis muaj. Koj dig muag puas yog? Koj no, kuv tsis dig muag. Koj tsis dig muag cas koj los dawm kuv, koj paub tias kuv saib koj tau muab npaum li cas los cas? Koj ntag tus dig muag na, koj thiaj li los nyob thaij kuv kev rau koj puas paub? Kuv twb mus tsis tau kev na. Kuv hais li zaum no na. Koj tsis muaj na koj. Mas koj txawv no los? Koj tsis paub tias kuv saib koj tau mob cas na? Kuv yog mas. Tau kuv pom zem zog koj cov plaub hau xiam lus koj yog ntsuag txim txiaj uas yog. Kuv ua neeg zoo lawm thiab no kuv los nrog koj kom pab koj kuv nrog koj. Koj los nrog kuv, seb koj puas kam ev kuv, kuv mus tsis tau kev li a. Ua li no, kuv lub qhov muag lais les les kuv tsis tshua pom kev, tab koj yog tus uas kuv qhia rau koj xwb os. Leej twg na? Ces koj kuj lees tias koj tsis pom kev lawm yog? Kuv qhia rau koj ib yam koj yog ntsuag txim txiaj nyaj koj tsis tau xaiv. Cog lus ua kwv tij, kuv muaj kav tsij zoo ces kuv ev koj. Koj muaj qhov muag zoo ces koj taw tes rau wb mus yom. Ua li ntawd mas. Li no ces kuv mus kev ces kuv pheej yuav mus nrau laj kab nkaus nkaus xwb. Ev koj. Koj cuag nab qaum tim no mas, txhob cuag tim koj, cuag tim no. Pais, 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 tom no, tom no, tom no. Tod, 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 tod. Sab xis, sab xis. Mus sab xis, mus sab xis, mus sab xis. Qhov muag les, hnub ib no koj tsis tuaj, ua tsis zoo ib tsis nto. Hnub ib Vam Khwb Lag Ntseg ntawd na, nkawd tuaj muab kuv ntaus hnyav hnyav, nkawd tuaj txeeb wb tug maum khe pais na. Tab sis mas kuv kuj pom ib tug, nws lub npe hu ua Nkauj Qaim Hli nruab hnub qub no mas, ua zoo nkauj tiag tiag, kuv mam coj mus tham yom. Los, pais sab xis, sab xis, sab laug, sab laug, sab laug. Ua cas zoo li yam ntxeev yam ntxeev os. Eb, ces yus niam loj siab ntshua, yog qij taub, me caj xoob xais, ncw ncauj nias ntsais cog daim nplooj tsawb. Cas niam tsis muaj leej twg tuaj tham yus li, ntshe sim neej no tsis muaj leej twg phim yus li. Ntuj yuav nkauj Hmoob, kuv nim nyob rau ntuj sua teb tom peg, es cas nim hnov koj lub suab es seev deeg daws ti nkaus tom kuv tsev os. Eb, tus me leej nus, koj nim nyob ntuj sua teb tom taug, es cas koj nim hnov kuv lub suab tuaj ti nkaus koj thiab na? Hnov kawg los mas me leej muam, koj puas paub hais tias kuv twb mus kho kuv lub qhov ntsej puag tim lub teb chaws uas yog lub teb chaws nplua nuj tshaj plaws thiab muaj cov tsev siab tshaj plaws hu ua Maldives los na. Ces tsis hais koj yuav seev suab dab tsi los kuv yeej hnov tag li os, tsis hais koj yuav mus seev suab nyob rau qhov zeb qhov ca, koj yuav mus rau hauv qhov av los kuv yeej hnov tib si li hos. Ua tus me leej nus, ces koj nyuam qhuav hais ob peb lo lus xwb es koj txawm sim yuav kiag tau kuv lub siab lawm na. Me leej muam, puas yog hais tias koj pom kuv zoo nraug heev na los? Me leej nus, koj yeej tsis zoo nraug, tab sis mas koj txoj saw coj dab daj rhuav dawb paug, koj yeej muaj xab nev txaus li hos. Yog li ntawd los? Thaum kuv hais qhia koj na, tham hluas nkauj mas yuav tsum muaj pheem xam hoo no, txawm yog tias yus nab tas tsis tshua pes tsawg los yus tsum muaj yam uas los deev tau lawv lub siab li no. Mus ncaj ncaj qhov no tod na. Mus ncaj ncaj. Tus ntawd, tus kuv hais yog tus no ho. Koj tseem ntaus kuv no. Ntsej muag, qhov muag lem thiab ntsej muag ntsuag ntawd sim tuaj tham tus hluas nkauj thiab. Muab kaum los kwv soj tsam no kub rau. Tsis yog tias tshav kub xwb, tsam no kuv pib kub thiab os. Nram no, li lub suab no kuv keev hnov lawm ne. Vam Khwb lub, Vam Khwb, Vam Khwb. Ua cas koj ntshai Vam Khwb os? Tsis yog. Ua cas? Ob niag ntsej muag, Cas wb txog qhov twg neb txog qhov ntawd li? Neb ob tug ntsej muag neb no, ob tug es wb tuaj txog qhov twg neb txog qhov ntawd na, neb tsis paub tias wb twb pom nkauj nqaim hli hnub hnub qub nyob qhov no wb thiaj ncaj qha tom tuaj txog qhov no na. Ua cas neb ho tseem tuaj thiab? Neb ob niag ntsej muag es xyov khab ntawm koj neb thov tuag, siv koj lub zog hlo. Es kuv, ntaus kuv, es kuv, no es kuv, no es kuv. Ntsej muag ntsuag khaub hlab ntawm koj na, koj saib os, koj tus phooj ywg pais ces thib no ces koj ces kawg tuag os. Vam Khwb os, koj ib ntsis kuv quaj koj lav os, kuv mus qhia mos qhia niam no. Ua yog nws ntsej muag laus tas li koj es tseem mus qhia mos qhia niam cas lawm, kuv muab koj tsuj kom koj ua ncuav kiag ntawm no xwb ces tas ntawd xwb mos. Vam Khwb os, koj ntaus neeg xiv khab, koj tsis ntshai npam los? Kuv nim ntshai cas, kuv los tsis yog neeg xiv khab ib yam thiab, kuv nyuam qhuav kho pob ntseg los xwb na. Koj niag ntsej muag Vam Khwb ntawm koj na, koj phem diam os, kuv mus qhia mos qhia niam no. Nkauj Qaim Hli nruab hnub qub, kuv twb txeeb koj tau ntau los ntawm ob niag dab Ntxwg Nyoog no, koj puas kam mus yog kuv poj kuv sev thiab mus yog kuv tug na? Vam Khwb Lag Ntseg, kuv yeej tsis tib koj los, tab sis kuv pom qhov no tag xwb ces kuv ntshai tsam koj muab kuv tua tuag ib hnub twg. Mus tsev os. Ub, ua cas es Nkauj Qaim Hli nruab hnub qub es hais lus nchav luaj rau kuv ne? Puas yog tias nws tsis txawj hais lus qab zib ne? Ub, tej zaum kuj zoo ib yam li tej laus piv txoj lus, hais lus mos ces lus tuaj pos, ho hais lus ntxhib ces yog lus qab zib. Tej zaum nws tab tom hais lus qab zib rau kuv xwb mas, tej zaum nws nyiam kuv ntag. Kav liam, yog nws pais tsev ces pais lwm hnub mam rov qab tuaj tham dua.